КӀанва чӀал, зи лезги чӀал, кузвач адахъ къе жуванбур. Чи чӀал лугьуз хайибуру, мус хкида адал абур. Седакъет Керимова. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр. Къе чна нубатлу тир лезги чӀалай чирвилер артухарунин передача давамарзава. Къенин передачада чна кьве мана авай гаф веревирд ийида. И гаф чаз абур гаф я. Абур гаф чаз тӀварцӀевезни жезва ва существительноени. Абур им чаз гзафвилин кьадарда ам гафунал къвезва. Абур им чаз инсандин винел патакай рахадайла ишлемишиз жеда. Мисал яз чавай ихьтин са цӀарар къачуртӀа жеда. КӀвалин абур аял я, къецин абур регъ. ГьакӀни чна Етим Эминан цӀарарни мисал гъиз жеда. Ярдиз ава гзаф абур, къвед хьиз къекъвез такабур. Куь чирмишнавай формани абур гафуниз ава, им намус я. СтӀал Сулейманазни гзаф шиирар ава абур гаф гьалтзавай. Абурукай са бенд за квез кӀелда. Фагьумна за са бязибур, кепекдихъ маса гуз абур, вичи вич кьаз лап такабур, кӀанзава вижданвал ийиз. Абур гафуниз гзаф синонимарни жезва: виждан, гьая, намус, эдеб ва масабур. Исятда чна ибараяр туькӀуьрда абур гаф кваз ва гьа ибарайрин гъавурда твада. Абур маса гун. Хийир патал намусдив, виждандив кьан тийидай амалар авун. Абур хуьн. Сифте ибарада чаз абур существительное яз амукьзава. Гила чаз абур гафуникай глагол жезва. Абур хуьн. Намус хуьн. Пуд лагьайди, абур алай ксар. Им чаз жезва намус, виждан артухарзавай кар ийизвай инсанар. Абурвиляй аватун. Абурвиляй аватун, им са чӀуру кӀвалах авурла лугьуда. Абурлу, лу суффикс акал хьана чаз цӀийи гаф арадал къвезва. РикӀиз хуш, гуьзел акунар авай. Абурлу гафуниз чаз гзаф синонимарни жезва. Им чаз гуьзел, къешенг, гуьрчег, иер, серес, тӀарам, милаим, чӀагай ва масабур. Абурлу гафуниз чаз антонимарни ава: намуссуз, абурсуз ва масабур. Абур гафуникай суффиксрин эхиррин куьмекдалди цӀийи гафар арадал къведа. Зазни са предложение туькӀуьриз кӀанзава: Абур хвена яшамиш хьухь, лезги халкь. Исятда чна абур гаф падежризни дегишарда. Асул падеж. Вуч? Абур. Актив падеж: куь абурди. Талукьвилин падеж: куьн абурдин. Гунугин падеж: квез абурдиз. Къе чна чи передачада ихьтин са мисал кӀелда ва веревирд ийида. Вагьши инсандилай гьайванни хъсан я. Гзаф шаирри, гьикаячийри, писателри чпин эсерра инсанар гьайванрихъ гекъигзава. ГьакӀ дуьзни жезва, абурун къилихар исятда инсанрихъ гекъигиз жезва. Гьайвандилай инсан квел чара ийиз жеда? Дуьз къекъуьнралди, вад лагьай тӀуб хьуналди ва дуьз фикиралди. Гьайван халкьнавайди я гьакӀ яшамиш хьун паталди, а инсан Аллагьди халкьнава дуьз фикирар, кӀвалахар авун паталди. Гзаф вахтара инсанри чпин ягь-намус рикӀелай алудзава чпин хийир патал. Амма акӀ авуна кӀандач. Виликдай гзаф дявеяр фидайла, инсанар ничхирриз ухшар жезвай, вучиз лагьайтӀа абуру чеб кьин тавун паталди. Алай девирда гьакӀни инсанар ничхирриз ухшар жезва, вучиз лагьайтӀа чӀехи-гъвечӀи чизмач, стха-вах хайибурай кьазвач, абуру чпиз хийир патал са маса инсандикай вах-стха кьазва. ТӀебиатди инсанар халкьзава, амма инсанрин арада инсандиз тербия жезва. Тербия авачир инсан гьайвандиз ухшар жезва. Анжах са инсан тербия гуз жедай затӀ яз Аллагьди халкьна. Гьавиляй садрани жуван ягь-намус квадар тавуна, инсанвал хвена кӀанда. ГьакӀ инсан я лагьаналди инсан жедач. Инсандиз вичин тербия гайи диде-бубадин хатур хвена кӀанда. Къе чун Къурбан тӀварунал акъвазда. Къурбан тӀвар им чаз араб чӀалай атана ва къурбанд авуна лагьана таржума ийизни жеда. Къурбан тӀвар алай ксар чаз гзаф дин кӀандай инсанар жеда. Абуруз гзаф чпин хизан ва мукьва-кьили хатур чидай инсанар жеда. Къурбан тӀвар алай инсанрин диб вичин хизан, аялар я. Гьар гьукуматда Къурбан тӀвар ачух сесер дегишарна чпин жуьреда лугьузва. Карбан, Карабан, Карбина, Карбана, Карбоне, Кирбиани ва Корбен. Чи халкьдиз гзаф игитарни хьана Къурбан тӀвар алай, абурукай са шумудан тӀвар за кьан. Курбан Абасов, им чаз совет гьукуматдин игит жезва. Курбан Алиев, Россиядин футболист я. Гаджи Курбан Шайдаев, тӀвар-ван авай генерал я. Курбан Дурды, совет гьукуматдин игит. Манафов Курбан, чӀехи дяведин игит. ГьакӀни Курбан тӀвар чал Турциядин рок-группадални ала ва Курбан тӀвар Францияда са коммунадални эцигнава. Курбан тӀвар алай ктабарни гзаф акъатнава. Курбан тӀвар алай ктабарни чаз гзаф акъатнава. Мусурманри Къурбан байрам тӀвар алай суварни къаршиламишзава. А сувар Ураза байрамдилай кьулухъ, 70 югъ алатайдалай кьулухъ къаршиламишда. Исятда заз Къурбан тӀвар алай са шиирни кӀелиз кӀанзава. А шиир Зумрият Жабраиловади туькӀуьрна. Къурбан буба. Дяведикай хвейи яман чи шегьерар, хуьрни уба. Къе хьанва куь 100 йис тамам, ЦӀелегуьнви Къурбан буба. Дуьз вад йисуз чӀугуна женг, гъиле аваз турни тфенг. Кутуна а душман йикъе, пак гъалибвал аваз рикӀе. Багьат хьанай а гъалибвал, Къурбан буба, куьн хьтинбуруз. Гьазур я чун кьил агъузна, икрам ийиз йифиз-юкъуз. Хайи элер хуьн паталди акъатнай куьн Берлиндиз кьван. Миллионралди чанар гана, хвенай жуван диде-ватан. А хьайи кьван азиятар кьегьалдаказ эхна вуна, чаз гъалибвал гъана багьа, гележег чи бахтлу хьана. Заз къенин передача ихьтин гафаралди акьалтӀариз кӀанзава. Им тӀалабун я чи элерин, дидед чӀалаз вафалу хьухь гьар са кас. Жуван хайи чӀал, дидедин чӀал хуьх, амма масабурузни кӀанара. Сагърай. Гьа иналди чна чи передача акьалтӀарзава.